Mendengarkan bacaan Al-Quran itu me patannang atie. Maka diundang ibu-ibu majelis taklim mabbaca Quran. Karena salah satu obat kalau hatita dalam keadaan gelisah, makere-kere nyawata, lobbangi nyawata, maka carata untuk liseki ro lobbanna nyawata termasuk adalah bacaan Al-Quran. Itu luar biasa itu Al-Quran. Engka apa situ biasa makkada, anu tosi ya Ustaz. Tajappi-jappi kaka, mapa sih namanya kujappi? Iyaro ya lasakku Ustaz, nappi kubukka Quran, bosi mangaling-alingku je. Kakatanna je lasa iya tu kuttu. Pasti nangka muasa malasa lemu. Engka lalo bapak-bapak padusung, akkada, "Asso apa Ustaz?" Kaka asso Jumai, bau. Kamapa? Simangaling-alingku te ko asso Juma Ustaz, lasakku tosi ero. Tanda mana lasa tu kuttu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan pemerintah setempat yang hadir, Bapak Kepala Dusun, yang kami muliakan Gurutta Pak Imam beserta jajaran pegawai sara, yang kami muliakan tomatoa malebbiki yang membacakan ayat suci Al-Quran, Ustaz Abdul Majid, yang kami muliakan kakandaku yang memandu acara kita pada malam ini, dan seluruh ibu-ibu majelis taklim yang hadir pada malam ini. Mudah-mudahan setiap langkahta dalam majelis taklimta, Allah turunkan keberkahan dalam kehidupanta. Yang kami muliakan seluruh keluarga besar almarhumah Ibunda Ikuta, yang pada malam ini kita kembali berkumpul dengan satu nawaitun yang sama. Mudah-mudahan almarhumah ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabat matellunna Nabitta ritellai Pangulutta Utsman bin Affan. Iyaro Pangulutta Utsman bin Affan, iya ku nabaca-baca tentang neraka, massu wae matanna. Tapi iya ku tamai kibburu'e, liwa ladda naterri. Sehingga makkutani sahabat makkada, "Ya Pangulutta Utsman bin Affan, iya ku tamaki laleng kibburu'e liwa territa, iya ku naraka tabaca-baca, detto tu terri ladda." Ternyata iyaro Pangulutta Utsman bin Affan paterri iya ku tama kibburu'e, tuli ningngarrenggi napuada Nabitta. Makkada iyatu yaseng kibburu cappa'nai ajokkangenna tolinoe. Iyatu yaseng kibburu cappa'nai atuo-tuongenna tolinoe. Iyatona tu matu kibburu passarangi benewe sibawa lakkewe, indo sibawa ana'e, ambo sibawa ana'e. Sininna yappunnai ko lino, de'gaga wedding massarangi, termasuk iyanatu ritella kibburu amatengangnge dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyatu Pangulutta Utsman bin Affan, iya ku tamai kibburu'e de' nangka namicawa. De' memang name maccarita-carita lino Pangulutta Utsman bin Affan iya ku tamai kibburu'e. Selalu dalam keadaan menangis. Seakan-akan me napodangngi ro punna kibburu makkada, "Pekkoni tu modele'mu yawa? Aga namonrokko yawa? Anro manenni mupasipulungngi wattummu tuo ko lino." Ini Bapak Ibu sekalian. Maka setiap ketika kita berziarah kubur itu, minimal dua yang dibawa. Jadi, ko loki massarang kibburu, yang pertama adalah mengingat kematian, yang kedua adalah mendoakan sininna to mateta. Jadi, ku to tama kibburu, mohon maaf, aja tamata tappa meloki makkaloppo accarita. Aja tamata kibburu e, dibullaka Subhanahu wa Ta'ala, sakkarupa me inannaki. Bahkan yang lebih parah, Pak, engka tau ilaleng kibburu e, nagganrusu takkaboroi simi cawa-cawana. Karena salah satu yang kasih lembut itu hati adalah ketika berziarah kuburan. Ka termasuk dua onroang palammai atie. Ye ku engka to makaddo-kaddo atina, termasuk engka dua onroang mupajokka-jokkangi. Pertama adalah rumah sakit. Engka tau liwa galana mannanna tama rumah sakit de nanulle. Pajokka-jokka tama ilaleng rumah sakit. Engka tau liwa galana jokka. Tuli naliwa masigie, de nangka nassempajang. Tuli naliwami masigie. Tapi pas ilaleng rumah sakit, madodong. Nangkalingi mabbang musallana rumah sakie. Tuli majjallo-jalloi melo massempajang. Itu termasuk jadi ku makaddo-kaddo atina tauwe, pajokka-jokka mi tama rumah sakit. Yang kedua, termasuk ketika kita berziarah di dalam kuburan. Makanya itu berziarah kubur itu, de to tu ni pappakeang wattu. Kan terkadang engka to massarang kibburu napappakeangi wattu. Tegero yasengngi pappakeang wattu lo massarang kibburu, purapi mappabbotting. Biasa ku pura mappabbotting bau, ipariolo toni botting parue. Ipaccenne loro kiburu'na nenena, nenena, nenena. Yang jadi masalah, ipaccio tu pukatte. Tabe pukatte, no, bikin ma ku lo massarang kibburu. Kada magi, kada idi gare matu millo doangi koro. Kada tolona pale. Mappammula ele yala pukatte. Nakkada pukatte yase otoe, de to namabela, Mbo. Kada de, dua mi kampong, Polmas mi siba Majenne. Degaga mappammula ele, me mani magaribi panoi. Anno ni pukatte, yalenni tula bala, 25 cabu. Akkadaki situ, ah, aja mona mega sogi gai, tanni tu pasogi pukatte. Ini mohon maaf dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya ulangi kembali, iyanaro paterri pangulutta Utsman bin Affan kibburu'e. Sehingga napuada si pangulutta Utsman bin Affan, yang membuat saya menangis kalau masuk di kuburan, nasaba tuli kuingngarrangngi iya napuada Nabitta makkadae, kuburan itu adalah bukan peristirahatan terakhir, tapi justru kuburan adalah awal dibangkitkan kembali untuk melanjutkan perjalananta. Jadi, ero yaseng kibburu bukan awal, bukan peristirahatan terakhir, tapi justru kuburan adalah awal dibangkitkan kembali untuk melanjutkan perjalananta. Itulah yang membuat menangis Utsman bin Affan, naale alena makkadae, kira-kira engka naga bokong ipassadia, kira-kira engka ngedduppaiki narekko napalembani Puang Allahu Ta'ala ri esso monrinna, Bapak Ibu sekalian. Ah, iyanaro mai iparakairo. Apa iyatu agamata, de'to napattekki lallu lino. Ya kan, engka Nabitta tudang-tudang sibawa sahaba'e. Napacukku-cukku ulunna Nabitta, iye. Nabi dalam keadaan menangis. Degaga sahabat berani makkutana wettunna terri Nabitta. Paja mani Nabitta terri, nappa makkutana sahaba'e, "Ya Rasulullah, massiladde nyawata kukita." Makkeda, "Iye, coco sahabat. Silalona malaikat Jibril no lo ri aleku sampaikan dua ayat, iyanaro dua ayat pamassiladde nyawaku ampe kuterri." Ternyata dua ayat itu mengatakan, "Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairum wa abqa." Iye aya'e seakan-akan me mabbettuang ampe paterrika. Seakan-akan memang battuang makkeda, engka tu matu ummaku maladda napoji linona, maladda nalellung linona, maladda naparakai linona, tapi nallupai makkeda engka duppai ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanatu ritella akhira'e, Bapak Ibu sekalian. Ipattakki ga lellung lino, silakan. Siagi-agi kampong konro mattassiang. Nabicika MC makkeda, ipammulai Ustaz di. De tu namega orowane, Pak. Lo manengi makkompa. De to kapang makkompa tekko di. Makkompa to? Iya. Jadi, okkono kiro wedding mengerti, Budi. De patuni dompe galungnge, manre memang ni bensin. Aja-aja musi kadang-kadang bensin si, bensin si. Tapi ku macella asewe, tappa galunna. Ha? Ini mohon maaf ada berlaku suata. Dene pattekke lellung lino, silakan. Meki paballoi linota, silakan. Meloki palampeki linota, silakan. Apa tapi ku lino semata-mata talellung, na degaga ahera'na, puruki. Apa iyatu ku lino ilellung semata-mata na degaga ahera, le ibaratkangngi tottoki yawana matahari. Na iya ku tottoki yawana matahari na massu wajo-wajota, iyanatu wajo-wajo ritella lino. Coba-coba gare talellungngi tu wajo-wajota. Namoni lattuki kampokku to sulo maccenne lo Patowo tama Penrang. De mulle dapi. Yako de matappa, Bu, coba-coba mui baja. Jadi ku engka ibu-ibu baja silari-larinna, wajo-wajona lellung itu. De mulle dapi ero, puruki simata-mata. Akkua toni tu yaseng lino. Ka iyaro wettunna almarhumah massu ri tajanna linona Puang Allahu Ta'ala, itu dalam keadaan menangis. Dena paja terri wettunna jaji ko lino. Kenapa almarhumah dalam keadaan menangis wettunna jaji ko lino, termasuk idi maneng? Nasaba nita iye lino liwa reppana. Apa mareppa tu yaseng lino, mareppa. Jadi ku engka tu puda kada, mape na de'pa massempajang, nakkada mareppaka, nde na tu massempajang. Apa degaga memang tu cappu'na lino, simareppa-reppana tauwe. Ini mohon maaf. Jadi wettunna ro massu ko lino tauwe, de to paja terri, nasaba itai makkada, oh, mapatta pale iya lino e. Liwa pale tanana iya lino e. Mega pa me ipakkattai. Matana pale, sehingga akkadai patama bawang na Puang pemeng ilaleng tampu'na indoku, manyameng akkoro ilaleng. Aga tosi pabbalinna Puang Allah Ta'ala, pakedo-kedo dua pakkakkasa walekki, supaya maringeng lino, magampang lino, de'na mapattang lino. Tegero pakkakkasa nalekki Puang Allah Ta'ala, iyanatu ritella dua lima, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi saya ulangi kembali, silakan paballoi. Iyanatu nakkada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Yuhibbunal qusura wa yansaunal kubura." Silakan cinta dunia, tapi jangan lupa akhirata. Paballo memani onrotta matinro. Paloangi memani onrotta matinro. Siloang-loang onrotta matinro ko bola, tapi ku mateki baja sangadie, engka onroang kaminang macika tajakki, iyanatu ritella goro'na kibburu'e, sikua lampeta, sikua to matu lampeta, yawana gorota. Ite gare ku makkadani punna keluargana to matewe. Lono ke goro, ammenre tu jolo pakke goro, issukaki. Jadi sikua lampe, musikua to lampe tamatu ku tanae. Makanya itu kalau perkuburan, tanah wakaf, Bapak Ibu sekalian, berarti di mana tu punna? Jadi seadana tu kuro, seadana. Iye. Jadi sikuaro lampeta matu sikua toro, sikuaro matu lampeta wettutta ko lino, sikua to matu lampeta ko tanae. Iyana mancaji agguruang. Kan iyatu kumeki yantara lokki burue ke tallu mantaraki. Yang pertama adalah mesti harta. Na tallu apa mi warampara yappunnai? Yang pertama, anu yanrewe. Yang kedua, anu ipakewe. Yang ketiga, manassa memani anu yassidakkangnge. Malam ini keluarganya almarhumah tallu nassidakkang. Yang pertama, baca Quran nassidakkang. De, luar biasanya malam ini, kedua ki marengkalinga baca Quran. Sudahnya tadi kita mendengarkan surah Yasin, dilanjut lagi tilawah. Bukan hanya baca Al-Quran yang kita dengarkan, pun kita dengarkan salawat pada malam ini. Siaga anakna almarhumah? Dua. Engka wenni? Tiga. Oh, ini. Oh, oroani seddi. Ya. Saya mohon maaf. Yang pada malam ini, saya mohon maaf, buah. Kadagaki cakkarudu, jika apa Ustaz, cakkarudu memang. Saya tinggalkan Ujung Leru tadi, sudah duhur, karena saya ceramah di sana. Lanjut ceramah tadi lagi jam 1 di Barang. Jadi, degaga tinro tangasso. Nah, jadi semua je kupaja-paja mataku ke matinro-tinro toga tu cedde. Jadi untuk anaknya almarhum, almarhumah, iya wennie engkata marengkalinga baca Quran. Mendengarkan bacaan Al-Quran itu me ipatennang atie. Maka diundang ibu-ibu majelis taklim mabbaca Quran. Karena salah satu obat kalau hatita dalam keadaan gelisah, makere-kere nyawata, lobbangi nyawata, maka carata untuk liseki ero lobbanna nyawata termasuk adalah bacaan Al-Quran. Itu luar biasa itu Al-Quran. Engka apa situ biasa makkeda, anu tosi ya Ustaz. Tajappi-jappi kaka, mapa sih namanya kujappi? Iyaro ya lasakku Ustaz, nappi kubukka Quran, bosi mangngaling-ngalingku je. Kakatanna je lasa iya tu kuttu. Pasti nangka muasa malasa lemu. Engka lalo bapak-bapak padusung, akkeda, "Asso apa Ustaz?" Kaka, "Asso Jumai, bau." Kamapa? Simangngaling-ngalingku te ko asso Juma, Ustaz, lasakku to sero. Tanda mana lase tu kuttu. Ini mohon maaf. Jadi membaca Al-Quran itu termasuk menenangkan hatita. Setiap huruf yang dibaca tadi, 83 ayat dari surah Yasin. Ditambah tadi oleh ustazta, dibacakan secara tilawah. Dan setiap huruf dalam Al-Quran 10 pahalana. Eganna ro huruf pun nang ibaca. Niga nape lanjut ya baca Qurangnge wennie untuk almarhumah, idina anakna. Tuda-tudaki tale Qurangnge tatappu asanna jolo indo, naniaka pahalana nappa tabacang. Ya pale ku de mulle mangaji, de nulle baca Qurangnge. Al-Fatihah tabaca, Al-Ikhlas tabaca. Itulah obatnya. Dulu kan Bapak Ibu, ada dulu manusia namanya Umar bin Khattab. Itu sebelum menjadi sahabat. Itu Umar bin Khattab dulu tuli melo nabunuh Nabitta waktu na depa nattama sallang. Makaddo atinna. Nacaccala dari tallai agama sallang. Umar bin Khattab. Tapi ketika pulang ke rumahnya, nangkalingi anrinna mabbaca Al-Quran, tappa tersentuh hatinya gara-gara bacaan Al-Quran. Tabbale nyawana. Tabbale atinna yang dulunya keras sehingga terbalik lembut diakibatkan karena bacaan Al-Quran. Bahkan dalam riwayat, termasuk Umar bin Khattab, ketika Rasulullah meninggal dunia dan diumumkan, napenrei pedanna Umar bin Khattab makkada, "Nigi-nigi to makkada mate Nabitta, maka saya akan tebas lehernya di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Onro maradda'na napoji Nabitta lattu makkukue Umar, bahkan berpesan, "Ketika saya meninggal, pasideppeka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Apa yang mengakibatkan seperti itu? Karena bacaan Al-Quran engkana ro mangaji-ngaji di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama, pasidakkana. Pasidakka yang kedua malam ini, kita sama-sama mendengarkan ceramah, Bu. Apa iya tu, Bu? Anu deceng mi ijokkai, liwa tu memang tanana. Apalagi ko meki lo masigi mabberjama. Ko de'pa nipabiasang, matana tu. Kalalo curhat makkeda, "Wai, pada jadi seddi ku dua resa ku sellao." Akko memang ko de'pa nipabiasang. Biasa kitita ro pangessa gabai, yakku idi mite kada bai. Tana pasaro, tapi napabiasangi, maringang toni naseng alena. Akko toni tu ritallai sempajang, Bapak Ibu sekalian. Saya sering sampaikan kepada ibu-ibu majelis taklim. Kita kan baru-baru sama-sama di mana, Bu? Di Karangan. Saya sampaikan, aja na tuli iyaro me muparakai makkada, namo de nassempajang tau ku makanja mu sipae. Kan ketu biasa bici-bici kito. Namo je tu de nassempajang tau ku makanja mu sipae ya. To sipodakki. Annang atau ku pesantren Patobong. Lanjut kamu kuliah S1, S2 ku Parepare. Degaga Pak Ustaz, Kiai, dosen podangnga pakanjaki sipa'mu Lukman, namo de massempajang. Namo je tu de nassempajang to ku makanja mui passidakkai, ito paui. Yalekki walekki contoh ah. Iyaro passidakkae, contoh-contoh ya. Iyaro passidakkae angkana nolo. To, iyaro makanjai sipae lo ri padatta rupa tau angkana to nolo. Coba tarekeng jolo, Bu. Makanja sipae lo ri padatta rupa tau ciddi nolona. Massidakkaki lo ri agamae duani nolona. To, ipassui sakkae sagani nolona? Tellu. Massidakkaki lo ri bali bolata, tattamba si nolona? Appa. Ibantu anak yatim piatue, tattamba si nolona? Lima. Lima ni nolona. Jadi kutuli nolo-nolo mupigau, aga wassele'na. Tapi yakku mega nolona, tappa musappa iyaro angka siddie, iyaro ritella angka siddi sempajang. Kan lima nolo onnang. Tappa ku massempajakki, itaro iyaro angka seddie yolona nolo'e. Kira-kira siaga hitunganna ero? Angka siddi, nappa lima nolo. Siaga, Bu? 100.000. Akko toni ro, Bapak Ibu sekalian. Jadi angkata sipulung-pulung iya wennie, lauki marengkalinga tassia, marengkalinga ceramah, de'gaga me ipalisu kecuali tentang kematian. Kan mega tu silessuretta sibuk, bagaimana caranya hidup sukses, bagaimana caranya hidup kaya. Tapi jarang orang mencari bagaimana kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iyaro nola ro almarhumah ro, yola manetto matu. Nasaba amatengengnge anu mannassa, hanya yang membedakan kita dengan almarhumah, tallumi. Aga bedakaki dengan almarhumah? Satu, onroanna. Dua, modele'na. Tiga, persoalan wattunna. Andaikan ketiga ini matoro'i, makanja maneng modele'e mate. Makanja maneng wattu mate, makanja maneng onroangnge lemba lo ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Tapi ketiga-tiga ini mancaji rahasiana Puang Allahu Ta'ala. Kaduami tu wattu tuli tajeng to. Satu, wattu sempajang. Yakku puraki massempajang Isa onnang, itajeng si ri pakkalawanganna Isa tama subuh, niga si yumungkang. Jadi duami wattu tuli tajang, wattu sempajang, wattu mate, wattu mate, wattu sempajang. Iyatona dua wattu de'na mappattajang. Hayya 'alas shalah. Yaku de' mujokka tatta nasalaiku Puimang. Tidak mungkin makkeda Puimang aja mukama pukatte, tajang maneng to labalakangnge, tajang maneng to paeroe nappaki massempajang Isa. Yaku meki nataja Puimang, waddi jaji tette 10 pi nassempajang Isa tauwe. Tapi de' nappattajang. Begitupun yang namanya kematian. Andaikan kematian itu bisa menunggu waktunya, maka indo, ambo, nenek, kakek, yapa maneng namate ye, kusipulung-pulungi anakna. Tapi persoalan kematian tidak mampu dimajumundurkan. Iyanatu ampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettu malasana Nabitta, tappa engka malaikat maut pole berwujud seperti manusia. Iyaro malaikat maut. Iyaro malaikat maut tottong yolona pintu Nabitta. Massui anakna Fatimah. Nakkeda Fatimah, "Ayahku tidak mampu berjumpa dengan tamu, silakan pulang." De nussengi Fatimah makkeda yang berdiri di hadapan pintu itu adalah malaikat maut. Aggora Nabitta pole ilalang, "Ya Fatimah anakku, yang berdiri di hadapan pintu, wahai anakku, iyanatu matu na passarangngi ambo'e sibawa anakna. Iyanatu matu na passarangngi sininna yameng-yamengnge ko lino yang berdiri di hadapan pintu. Persilakan masuk, Nak, persilakan masuk." Ketika malaikat maut masuk, Fatimah ikut. Fatimah mengeluarkan air matanya. Jamaah rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Melo makkabattuang lo ri aleta, madangi indota, madangi silessuretta, namassu e matatta, detto tu namarigaga. Iyamitu namarigaga, yaku mate keluargata, massu e matatta, namannanna timutta. Itu yang dilarang. Jadi, ko engka tau mate lakkenna, naterri benena, taro toni terri. Iyami ku mannanni benena sakkarupa napau, suru paja terri. Ka biasa tu engka tau mate lakkenna de napaja terri benena. Tappa engkaki luppa kada, "Aja ji muterri, musessa itu lakkemmu." Ka biasa ko kiro. Melo ladde tu, melo ladde tu sibatta podaki kada, "Manyameng je tu ku mupau patannia lakkemmu mate." Iyami ku mannanne timunna, nappi suru pajai. Apa engka memang tu terri maja yangkalinga. Tege terri biasa maja yangkalinga. To, katu biasa terri maja yangkalinga. Silalona lattu apa mate ambo'na. Tappaga napau, "Oh ambo, benneng iya jagaiko ambo, de mumate ambo." Akkeda anrinna, "Oh, berarti abbunu ambo iye." To? Manyameng tu mupoi ko pasilalo muangka, tapi iya tu mepau. Nah, suru paja terri ro. Engka to tu terri maja yangkalinga. "Oh ambo, manengka tappa mate ki na de'pa to pura mattanda tangang manang." Nah, suru tu paja terri lepalallu mana e. Tapi kalau hanya menceritakan kebaikan-kebaikan, itu tidak jadi masalah. Silakan Bapak Ibu sekalian. Jadi kalau keluar air matanya dan detona mannanna timunna, itu tidak jadi masalah. Setelah itu Bapak Ibu, ketika malaikat maut duduk di samping Rasulullah, de'na langsung nacabu nyawa Nabitta. Tapi diberikan pilihan Rasulullah, tega maladda mufoji, ya Rasulullah, lino ga yare akhera, akhera ga yare lino? Nissa Nabitta, iya ku lino kupile, berarti ipalampeki umuruku. Tapi ku akhera kupile, maka hari ini saya akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matarrui Nabitta pile akhera, karena Nabi berkeyakinan, makkada manessani engka duppaika ri esso munrinna Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Makana inilah passidakka keduana keluargana almarhum malam ini, iyanaritu engkata marengkalinga pappangajarang tentang kematian. Yang ketiga, apapun yang disedekahkan malam ini seluruh keluarganya almarhumah, wahai anaknya almarhumah, kedua anaknya, apapun yang kau sedekahkan, de' napakasiasi ko Puang Allahu Ta'ala. Bahkan yang diajarkan kami di pesantren dulu makkedai, yaku to sogi na maraja sidakka, ipoji ri Puang Allahu Ta'ala. Tapi yaku to kasiasi na maraja sidakka, ipoji laddai ri Puang Allahu Ta'ala. Yatu yaseng passidakka, de' nakkada doi'na, de' nakkada bajunna, Pak. Tapi termasuk passidakka, yaku mucawa cabberuki lo ri padatta rupa tau. Engka ibu-ibu, pada-pada moto mele bali bolana, pada-pada massarring yolo bolana, tappa sikita mata, pada wettunna sikita mata, tappa pada mapadai micawa cabberu. Wettunna pada-pada micawa cabberu, tappa matannang maneng atinna. Napacuku ulunna, tappa nappai maringgarrang makkada, "La, de'ga pale ro kusui bombe?" Tabbulu toni pura micawa. Matannang atinna, sehingga termasuk passidakka to iyaro. Iyaro bali bolata ro, lele caritai. "We saba, we saba kamagai, newa na micawa bali bolaku, newa na pau bali bolaku." Sehingga iyaro nonroi mappalattu, engka toi loppawi. Makkeda, "Eh, alhamdulillah, saba kada magai, siama no kugare bali bolamu, sicawa cabberuka ko onnang." Maka termasuk passidakka to ero. Iyanatu nakkeda Nabitta, termasuk passidakka kaminang maringeng iya punnai cawa cabberue lo ri padatta rupa tau. Engka tu matu ibu-ibu majelis taklim, mettani matena, tapi seakan-akan tuo mopi nasaba passengareng cawa cabberu'na lao ri padanna rupa tau dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang dilahirkan, Bapak Ibu sekalian. Selanjutnya, Bapak Ibu, almarhumah meninggalkan kita mesti engka passabaranna. Ka degaga tau pa langsung mate bawang. Saya selalu sampaikan ini di mana pun takziah, Pak, Bu. Saya kemarin malam di Awang-Awang takziah usampaikan tu makkada, degaga tau langsung leppo mate tanpa sebab. Kan istilah mitu tama paero, tama labalakang. Ya ku engka to silalona pole galungnge, tappa mattarru mate, tappa kade tauwe mate ciddai. Saya tadi siang, Pak, dikirimkan sama teman salah satu video, Ustadz sementara takziah, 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 tappa sujud, meninggal dunia. Tapi Ustadz koro mabela. Tantiannya Ustadz koro mabela. Ini Bapak Ibu sekalian. Artinya, Pak, persoalan kematian itu tidak memandang tempatnya. Iyanatu nakkeda aya'e, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Di mana pun kita berada, ketika kematian menghampiri kita, maka tidak ada yang bisa lari. Meloki ilalang rumah sakit kaminang masoli'e, nadapi wattutta, maddampa-dampaki. Apa andaikan rumah sakit iandalkan, degaga na artis mate ko Jakarta. Siaga tomi tu allina pabburate dibanding artis e. Tapi pun semua kembali kepada Allah. Jadi ini mesti ipaliara makkadai, mesti engka passabaranna natollemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Terkadang kan yang lebih umum itu passabaranna namate tauwe karena dalam keadaan sakit, malasa. Iye mesti iparakai, Bu. Iya kuangka tau metta malasa, iya kuangka tau metta malasa, nappa mate, aja sineyoro ipuada makkada icalle jolo, nappa mate. Pa itu kuangka tau malasa, pa na de'na nasalai bola, mabelani tu dosa lo ri alena. Alena mani ibawa dosa, Pak. Iya kuangka tau de'na nasalai bola. Dosa aga me napigau, Pak, de'na nasalai bola. Iyaro idi magalemo passalai bola termasuk ustaz e, degaga jaminanna. Ini mohon maaf. Jadi kuangka to malasa, natuli Puang Allah Ta'ala nobbi, Puang Allah Ta'ala nobbi, muda laloppo itu. Iyana tu ampai ku malasaki, aja tuli melo. Pangkato tu nappi suanni malasa tappa meni mate. Mate na e, mate na e, ala na e. Akkade malekkammu na onde mugora kuala tokko. Ini mohon maaf. Saya kan sering sampaikan kepada jamaah, dua nabi kutappuakki, Bu, degaga kali paccobanai. Nabi Yunus yang makko balewe. Wattunna Nabi Yunus yang makko balewe, mapattangi laleng wattanna balewe. Gelap malam, gelap lautan, gelap perut ikan. Semakin mapatta narasakan Nabi Yunus, semakin meminta kepada Allah. Itu kare. Mapatta narasakan Nabi Yunus. Biasa idi, nappai 5 menne mate lampu, tu mannoko-noko na. Nappai 10 menne mate lampu, oh, tappeli salaka pellengngi. Nabi Yunus pettang, pettang ilalang wattanna balewe. Gelapnya lautan, gelapnya malam. Tapi Nabi Yunus tidak pernah putus asa, tidak pernah menyalahkan Allah. Tapi Nabi Yunus semakin dekat dengan Allah melalui istighfarnya, "La ilaha illa anta subhana inni kuntu minaz zalimin." Nabi Ayub. Itu si Nabi Ayub degaga to kale paccobana. 14 anak Nabi Ayub mate maneng. Cappu waramparanna. Dan yang ketiga, engka lasa nappunna Nabi Ayub, samanna me nacappuki watakkalena. Iparigande Nabi Ayub, melo mopo ko sompe Puang Allah Ta'alamu, 14 anakmu mate maneng. Maka Nabi Ayub, sukkuruka, apa pura nappunna wija-wija. Melo mopa ko sompe Puang Allah Ta'alamu, nengka tu lasammu ilaleng watakkalemu samanna me nacappuki, sukkuruka, apa mappulo-pulo taung pura madising. Melo mopa sompe Puang Allah Ta'alamu, cappu waramparammu, sukkuruka, apa pura tona sogi. Ini. Padduang rupa mi tu setang ko kampong tadi, termasuk kampongku to Sulo. Ceddi setang mallino, ceddi dena mallino. Iko teppu tu kampongku, panggagaku sikkada, degaga kapang setang ri kamponna. To? Jadi dua rupa mi tu setang. Ceddi mallino, ceddi de na mallino. Iyatona tu mallino bahaya. Lattuni Ayatul Kursi, depa nalari. Mangngajiki, oh, maccio, maccio toi mangngajiki. Toh? Itu mohon maaf, makana tapalani ibu-ibu, khususnya ibu-ibu majelis taklim pero ya. Maka marepeni kupobu to, bosan ki mangkalingi. Jadi mau palamaneng itu ceramahku sebenarnya. Ya. Jadi baja sangadi padusung, loki marengkalinga tassia tappa engka passabaranna na degaga ustaz e, jillo bani majelis taklim. Enreko. Ceramah, ceramah Ustaz Lukman. Akhirnya. Tau katu biasa ko meki tama bola ibu, aja tatama bawang. Baca-bacaki Korang supaya mabbarakke bola. Ada juga itu yang biasa dibaca toh, minal jinnati wan nas. Itu terdapat dalam surah An-Nas. Ya pala maneng ye. Ye kuangka to si mapparri-parri na massempajang tatte tulu na panguppu biasa ye. Kutannia An-Nas, Qul Huwallah pasiambakeng. Apa ye ku An-Nas tu yolo, ai, pusa na kutu kada aga panguppu na ye. Nah, itu mohon maaf. Iyanaro pa, ya kuni baca ro minal jinnati wan nas, to kan dua noro, jin dan manusia. Kona kiro magga cinampa sebelum tama bolata ku pura tabaca ro, "Eh, Puang, tapabelai pole ri dua bolaku, jin dan manusia." Apa iya kulanya itita, pasti mallino ganrusui. Apa silaingeng tu barakka'na ku pura mu tabaca. Engka panga tallu mejjap jeppu manuta. Meni na jeppu manuta. Tappakkadero panga keduae aja saba. Kada magai, aja lalo kasitu. Magai, bolana tu puimangngi. Bolana puimang. Aja lalo, alena tu tuli mappassempajang lakkampungnge. Barakka'na puimang papura nabaca minal jinnati wan nas. Makkadai anu panga keduae, bolana anu ilawi. Tau lajatimu. Cicemi matte maddara colo atina taro. Simalempo-lempona. Mau mabacci ladda niro kada telona. Jadi kadero panga pertama iko pa yolo, pa iko malempo ladda kita kada iya pariolo. Ternyata pas melo najappa manuna, matte panga ketallu onnang. Aja saba, aja saba. Kada mapai. Memang maja timunna sicemi matte maddara colo atie. Tapi nacaritang onna beneku siruntu ko pasae, nalliangngi kasi pakkanre beneku ko pasae. Barakkana to minal jinnati wan nas. Jadi silaingeng tu. Jadi silaingeng tu kuangka ibaca na to tama ilaleng bolae. Iya kuangka tau luppa bammi tama bolana na de'na bawa asanna Puang Allah Taala, matteputangi setangnge. Kada lisuni punggawae, lisuni punggawae. Apa iya ku mutappumui asanna Puang Allah Taala nappaki luppa tama, allari su anu maja makkada salai tanda bolata iye. Ini dimuliakan Allah Taala. Iya pale ku de' mulle mangaji-ngajie, minimal kita baca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya pale ku mulle bacai mangaji-ngaji minimal dua surah. Tabaca surah Al-Ikhlas elona pintutta tiga kali. Qul a'udzu birabbin nas satu kali. Setelah itu ucapkan salam secara sempurna masuk dalam rumahta. Tapi tabaca tongengngi. Pangkagasi matu tottong yolona pintunna, Al-Ikhlas tiga kali, Qul a'udzu birabbin nas satu kali, ucapkan salam secara sempurna. Tabaca tongengngi. Di, bagaimana caranya dibaca? Aja na mulagu pada gurutta onnaro. Percepat saja. Ka biasa kita yunda makkulu Allah to, pake baralle, pake batu-batu. Di, tapi engka to biasa to ya kucurigai, kuloka makkulu Allah. Bol, taddimpa-dimpa tongeng batunna. Kada kaisya, kada baca tau. Curiga ka. Wedding jaji ciceng nabaca Al-Ikhlas, tapi aga nabaca monrinna? Pada munna, pada munna, pada munna, pada munna. Ai. Aja na manggilas semua itu. Itu dia Bapak sekalian. Selanjutnya, setelah itu ada tanda-tandanya almarhumah meninggalkan kita. Anaknya almarhumah wattunna me leppa nyawana indo, engka kasi deppena. Tisseng tu tisseng. Tisseng tu makkedai meni kasalabe indo. Maccaki tu. Nah, iya tu tanda-tanda namo deni caritakki. Makanya biasa kupodangi sibawaku padaku paccarama kadaka, iyaro ku musampaikangi tanda-tanda kematian, aja mu maladde mappabitau. Apa mutappo managgai nangka tu nakanna maneng menrasa lambunna. Di, apa iya tu tanda-tanda ina model tappuakki. Ka termasuk engka tu marepe pakkoli-kolingi, termasuk tanda-tanda kematian. Yakku ipenre cappa'na lile yase langi-langi, tani gele-gele na de namagele-gele, termasuk tanda-tanda mati itu. Yakin dan pasti engka pigau iya wenni. Ampe makkeda kajana teppo manekki. Ini Bapak Ibu sekalian, namaroca kampongnge, Pak, yakku degaga tanda-tanda. Iyanatu nakkeda Nabitta, sedikit demi sedikit nikmat yang kita miliki, Allah akan ambil. Itu hukum alam, itu berlaku itu. Passangke pabbura memuanrewe, tapi ku pole lau, pole lau berusiaki, maka mesti nala taccedde-cedde Puang Allah Taala gala yappunnai. Sukkuru laddaki idi to pairoe, to labalakangnge. Nasaba napancaji mui Puang Allah Taala yasengnge amatengeng. Bennengnge degaga yaseng mate, de'na nusse modele'na kampottai. Pemilihan kepala desa tauwe, degaga, siselle to sitoppo-toppo lao. Nakkeda siagapi, kada appapi mi soppo. Apa degaga yaseng mate. Bennengnge degaga yaseng mate, de'na kusseng modele'na yase bola. Appaki sibola, 100 maneng taung umuru'e. To, degaga yaseng mate, 100 maneng taung umuru'na. Niga na me sijampang. Engka siddi nite maballo-ballo, lo makkutana, "Meko lo pasa?" Kada de. "Ka meko pelonro?" "Ka meka lo pasa." Ini nih, mohon maaf. Tapi syukur ki Puang Allah Taala pancaji amatengangnge. Saya tidak katakan kepada anaknya almarhumah, "Eh, syukur ki apa mate, Indo." Tanna iyaro. Tapi makkeda to kasi wennie, syukur ki nassabari engka mopa to tuo nasale almarhumah. Apa bennengnge degaga to tuo nasale almarhumah, taddampai engka maraja. Niga melo pasipulu ki wennie bertasia narekko tania to tuona. Mau mabbu. Karena tu kupuraki massempajang aja muto maga sallaga. Pangkato tu biasa kada, "Oh, Puang, iya pa mupamate ka Puang ku kame lino. Melo maneng ga mite appoku madeceng." Foh. Nigi-nigi tau mate kama lino, degaga pasurrui. Apa namu pappasurrue labato. Ini sukkuru'na almarhumah. Engka dioi, engka sempajangi, engka kafani, engka lammai, engka bertasia malam ini. Iyaro lima kutapponnang, dalle idi baja sangadi kuiruntui. Ide de niusse kadang kamoga toruntuki baja mate. Jadi ya ko engka tau mate yase bola na sipulu tau mita tau maufa iyatu. Jadi aja tuli me maselang ya ko engka tau mate yase bola. Kan kato tu biasa punna bola. Ilalenna siulangnge dua tau mate yase bolana. Nasa si mapalla bolana. Kada mapai, kada i mapalle bolaku, kite-kite jolo. Apa nakkeda ilalenna siulangnge dua tau mate. Iya toro nonre makkutana, tappa lassi topa, ai mapalla memang bolamu. Kada mapai mita, ai mapalle memang, mapalle. Kada mapai. Kada di janaganna pattolona e. Nakadai lappamu tassala bola batu bolaku. Degaga siruntu. Ini mohon maaf. Na janna tu paniase manekki bola mate. Ite gare tomatoatta ku melo massompa. Massu yolo bola, ya ku melo massompa tomatoatta biasa to. Massu yolo bola, aggilingi cengaki coppo bolana. De nacengaki bangi coppo bolana tomatoatta ku melo massompa. Tapi nagilingi coppo bolana nappa napuada, "Uloangi aleku nassaba sappa dalle Puang, tapi ku mebbu palembaka ri pammaseta, palisuka pemeng ri bolaku." Ini mohon maaf. Jadi aja na tuli ero eganna sitoppo-toppo to mate ilalenna siulangi laleng kampotta. Aja na tuli gurutta pui mamusalakang. Pui massie, pui massie. Tappangkasi makkada, magampalana je pabburana. Ya kulo mabberjama pui mangale sandala, maddempar tamalenengi soal. Ai gaga, Pak. Ini mohon maaf. Saya mohon maaf, Pak Buah. Tania pui mabbuno, Pak, to matewe. Tania. Tapi semua kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. To, tania to sarra bunuh tauwe. Ha? Tania to sarra. Pangka mopa tu parakai ero, angkana sarra moni, lamma patimunna dua mimena pabbereang. To malasae, to matoae, to matoae, to malasae. Depa nangka kuangkalingi sarra moni kada ale kallolo. Tuli ero ale to matoa. Tersinggung ero to matoae, pa to matoa bali bolana. Lari su iyaro tomatoae, aga nasang, "Pabbicikangngi muala." Engkapa tau pappole lau pole matoa pabbicekang, iya siseng no nasappa sarra. Ina dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tania sarra buno tau, Pak. Semua kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah madang tanda-tanda, setelah itu almarhumah dalam keadaan sakaratul maut. Ipabiasa-biasangngi daccolitta, Bu, iparengkalingang dengan kalimat la ilaha illallah. Coba bapak-bapak diam nah, ibu-ibu ikuti ka. Atau khusus ibu-ibu majelis taklim, wakili dulu semua, ikuti ka dulu, Bu. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah. Iyaro ku itappu asenna Puang Allah Ta'ala, metu ipatanneng pole lalengngi. Ampe tu ku massikkiriki, aja tu nasakkarupa mi jama. Kan ketu biasa massikkiriki ta, la ilaha illallah, la ilaha. Aga jitu. Sibutona ku tu. Na iya mi to massikkiri pa mi patannangi. To? Namo maaf. Pada ero ku massikkiriki ri lego-legota, Bu. To, massikkiriki lego-legota. La ilaha illa, kan katu toli lampena pilang-pilanna. La ilaha illallah. Lalu bali bolata. De mulopa sabarang. Aja sipakkoi pilang-pilammu. La ilaha illallah. Lao. La ilaha illallah. Mapi deng pappisau sisengngi jolo. Pappisoi jolo, nappa kada ko de kulao. Purani. Apa iya ku tuli ro pilang-pilang? La ilaha illallah. Yakin lettu matu iya tu pasabar to mobbi kita takina carita. Mego jolo saba. Kada mapai. Malasa-lasa ni kapa bali bola iko. Kenapa nangka pasabar ku podangi. Panangka pilang-pilang na genrusungan lao. Jadi ini mohon maaf. Jadi ipallise ero kalimat la ilaha illallah, aja tamassarang. Iyanaro, Pak, kenapa yang dibisikkan kalimat Allah ketika kita dalam keadaan sakaratul maut? Supaya matennang atie. Iyami tu to massikkiri supaya ipatennang atie. Maka dibisik itu orang tommadang la ilaha illallah supaya tennang atinna. Momapa, ammadang maneng tu sininna anu makkinyawae. Agi-agi makkinyawa, name lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, mesti melalui proses sakaratul maut. Sijago-jagona pukatte maggere, degaga pa pukatte maggere manu, siseng nagere'na manue langsung matena. Mesti makkalidadda. Apalagi ku korri me mugere, ku biasa lari. Silalu paggere. Ini mohon maaf. Ada proses sakaratul maut. Malam ini, Bu, wedding mopaki mabatta maccarita. Kenapa bisa? Apa depa nilalui ero? Iyatu yasengnge tommadang, mappammula indo waja macakke, menrekko uttu, menrekko posi, sampai ke tenggorokan, hadirin mulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang dirasakan nantinya. Makana tu biasa engka lao mita to malasa to, sambil newa pau, nakarawa-karawa tu indo wajena. Tapi ku macakke musadding, aja si mupodangngi. Tappa engka tu, kan biasa tu makkutana tu malasae. Mapa-mapa kamu kita? Kada macakke lah ada ni saba. Macakke ini. Aja na. Jadi, aja na tuli me mupaseleng itu malasae. Engka to tu biasa wita lo mita to malasa, sambil newa pau, nagoso-goso kolina. Apa nasappai? Apa iya ku koli siba koli pasigese-gese makkoe na magarese mopa, mabela mopi. Iyami ku koli mupasigese-gese, na de'na na magarese, na malango, termasuk tanda-tanda. Tapi kebetulan iya ibu-ibu e, leppangi manre sanggara lami jolo. Tama, de'na paja nakapesa, nakapesa malango. Lattu bolana makkeda lakkenna, mapani kada degaga na harapang, malango ni kolina. Iya pa mamminye limammu. Ini mohon maaf. Termasuk ero, mohon maaf nih. Termasuk ero kuloki mita tommadang. Ya ku mita ero tommadangnge, aja mupodangngi. Makkedai loro menna tajang. Iya ku engkalingi ro makkeda loro mani natajang, aja tamitau. Apa engka mopa assara. Iya pale ku loro na de namate, tajang si assara. Iya pale ku lattu assara na de namate, magaribi si tajang, kekkoero caritanna di Melaku Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ada proses sakaratul maut. Itulah yang dibisikkan la ilaha illallah. Iyanaro na kusuroki, Bu, makkeda, "La ilaha illallah, la ilaha," ipatannang atitta. Matannang atitta, Budi? Matannang atitta nakkeda la ilaha illallah. Alhamdulillah. Ibu-ibu gare yase pangkae, "La ilaha illallah," kata. Nah, kanjit, makanjit tudanna. Matannang tu ati. Jadi itu, Pak, iku lisuki matu bolata, tappa majjallo beneta de napaja mandanna, tappa paccenne pajjillo, tappa jillo timunna, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ustaz, tattambai nanna'na, palessi, "La ilaha illallah." Ya ku macai mopi berarti ai, de to adigaga na modal di bulan sebentar. Setelah itu yang paling terakhir, apa, 9.18 Mei di bulan subhanahu wa ta'ala, diantarlah almarhumah sampai ke kuburan. Toh, saya mohon maaf. Kendaraan yang paling mahal di Labalakan dan di Paero, engka tu parkir ko masigie, ero talla bullerang. Masoli tu ero, masoli bensinna. Degaga to Paero me mola esso-esso ero. Degaga, engka ki me mola esso-esso, degaga. Masoli bensinna ero. Tapi mau tidak mau tatta mola. Mau tidak mau tatta imola lao ero. Di mana pun kita berada. Tinggal kita menunggu giliran, ibu-ibu sekalian. Mau tidak mau, tatta ipalaro corong matu asatta ilaleng masigi. Dero to masiri-siri, Pak. Iya mani nitappu asatta ri masigie, innalillahi to mani. Na iya tuli massidakkale moka ji tu, Ustaz. De minangke ditappu asakku. Apa melo seddi yaseng tu kitappu, de je nami yaseng tauwe. Engka to tau de nami tappu asenna, tapi tuli yusseng. Tidak jadi masalah itu, silakan. Maka saya harap kepada anaknya almarhumah, ini kan malam ketujuh di. Ya ku engka mopi bajunna indo yase bola na makanja, sedekahkan aja mponro masolanna. Passidekkangngi. Apa degaga wedding duppai almarhumah kecuali ero. Jadi ku engka baju ilalang mare, passidekkangngi, silakan. Ya pale ku engka bajunna napake mate, iyaro napake mate naliwa kanja'na, passidekkang toi. Aja namupoi judulna. Pakkadagaki, ini baju, engka ri baju palekki napake mate indo'ku e. Akkadero tu maleng pole de nakupake. Kupake gena kada malekka mau, hoi, engka mopi. De to nakkuaro di belakang subhanahu wa ta'ala. Setelah itu, Pak, diantar sampai ke kuburan, ilamma ko kiburu e, ditimbung, selesai. Ini mohon maaf, di, mohon maaf. Biasa to kuita, kuloka mangantara to mate. Iyaro witaro, yakku ilammani to mate litimbunni, engka wita de naganna tanana, artinna cedde mani genna'na, namabbumpung. Engka si biasa coppa. De memang tu naganna tanana, pato macecceng. Fuah, fuah, fuah. Biasa ka makkadaka macapila to timunni. Icallani to, icallani. Na de je tu napacalla-calla Puang Allah Ta'ala. Tapi ya ku engka to mabbumpu tanana, oh, tappakkada kanja pamatena tau. Padahal to de nengka nassempajang. Kanja pamatena. Iya ku passempajang tadda namulamma bosi-bosi, biasa de naganna. Tapi namo de nengka nassempajang ku wattu sarra mulamma mabbumpu to. Jadi bukan persoalan tanana, ya pale ku makkadaki mabbumpungi na makanja, ya caritangi. Tapi ya ku de naganna aja si makkada to macecce, to macecceng. Ini dimulai ke subhanahu wa ta'ala. Itulah, Pak, ketika masuk di kuburan pada tapakanjaki, pada tapakanjaki. Setelah itu pura ilamma almarhumah, isalaini kasi almarhumah. Kita tinggalkan. Maka saya harap kepada kedua anak yang ditinggalkan, tapasabbari atitta, mudah-mudahan apa yang kita alami hari ini, ini menjadi sebuah jalan untuk ibunda tercintata, alliolo nitajaki ri pintu suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Suaminya masih hidup. Meninggal tommi. Oh iya. Jadi leppa lele wali ini. Kita ga macoa. Idi. Jadi taddampai engka maraja kakandawa. Ya. Dampai engka maraja, nasaba idi macoa. Idi gaga natu yonroi mappalattu, ko engka masalah. Iyaro wenni ko engka, anggaplah contoh-contohna, anggaplah sijakka nyawaki sibawa anritta, engka mopa tu wedding yonroi mappalattu, pa engka mopi indo. Berarti degaga na lalanna wedding sijakka nyawaki. Apa iya ko loki tolengi maccaritai, napabbicawai itu. Aja mi pada toleng. Engka tolai pamaladda doro yolona to. Tapi anrinna me natuna-tunai, kakanna me natuna-tunai, tapi ku tolai pun sidoro-dorona. Apa andaikan indo wedding lisu cinampa mo, napatudakki, ceddimi pasanna. Degaga da wedding simase-mase ku tanne padiku na. Jadi aja mi nakanna pengaruh. De namassi nyawata kasi mucarabeangi anritta, makkato anri e aja mucarabeangi kasi kakatta. Oh kaka, degaga napasselle oroaneta kecuali anritta oroanewe. Oh anakna oroanewe, degaga napasselle indota kecuali kakatta makkunrai. Jadi siama-amaki matterru, simase-maseki matterru. Mudah-mudahan almarhumah insya Allah ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, banyak hal yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Terima kasih juga kepada YouTube Rizka Channel. Nah, ini YouTube Rizka Channel dalam satu bulan ini ketallu nasiruntu. Iyanaro onna wettunna kakanda, makkadaka, "Oh, pairo, aku palellengi bajukku." Apa ya, kedua nasiruntu nasiulangi tuli iyaro bajukku ro. Mesa makkada panontongi ciddi mi kama bajunni ustaz si pole Penrang. Iya. Nah, jadi ini dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih juga. Mari kita berdoa. Mana adeta? Ya, ko ki jolo sideppena kakatta, ko deto tajama. Ya. Taddampengkan, ya. Bapak Ibu sekalian, sebelum kita doa, izin Pak Imam. Sebelum kita doa, saya ajak dulu ibu-ibu beristighfar. Kita beristighfar dulu, aja mengkata barangkali cara maronnang, kita lalai kepada Allah sehingga Allah tidak mencintai majelista pada malam ini. Apa makkoto siwita tarala cara mero. Ya ku digaga cawa-cawana, tappang katu makaru. Maja cara mawenni ke. Kapa tau. Matinro mana tu? Padahal makanja. Engka to kada kanja pa cara mawenni musassa demu-demu. Kamapau si keke-keke ta. Kada apa musik de gaga si keke-keke nami tau. Ka maja to si kukere to. Jadi pasembo mani. Jadi kita beristighfar dulu, baru kita berdoa. Kita Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk kedua anaknya almarhumah, ya ku kutappu matu asanna indota, tabayangkangi tappana nah, baru kita sama-sama baca suratul Fatihah. Insya Allah. Almarhum. Ila Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ruh almarhumah ikut Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. E Puangku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, engkani keluargana almarhumah Ibunda Ikota, engka toni dua wijanna ri lalenna iye essoe makkeduai limanna. Taddampengi maraja sininna tassalanna almarhumah, ya Allah, baik disengaja maupun tidak disengaja. Tempatkan di sisi-Mu, ya Allah. Tempatkan dalam surga-Mu, ya Allah. Tapalappi-lappingi appalanna almarhumah, namaloang kibburuna, namasiang kibburuna, namaloang kibburuna, namasiang kibburuna. Anak yang ditinggalkan oleh almarhumah, jadikanlah anak yang soleh dan soleha. Oh, anak-anak almarhumah, de'gaga nitu suarana indo yangkalinga mappangaja. Anakku, aja tapakkuairo silessuremmuna. Anakku, aja musijakka nyawana. Anakku, aja lalo mesijakka nyawana. Niga namesi mase-mase narekko tannia pada idina. Bahkan engka to sogi pura mappuada, "Ustaz, bennengngi weddingngi baja 2 miliar, kubaja 2 miliar, Ustaz. Yang penting lisu cinampa dua pajajiakku liwa uddanikku kasi, Ustaz. Tapi degaga nangka na iro 2 miliar." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebelum saya serahkan kepada Kakanda Bamri untuk menutup acarata, silakan anak laki-lakinya almarhumah. Saya tidak perintah kina, tapi silakan berdiri, jabat tangan dengan kakata dan saling memaafkan sama kakata. Silakan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Apakah almarhumah Ibunda Ikuta orang baik? Masya Allah, Bapak Ibu sekalian. Akhir kata, minallahi musta'an wal itiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.